Tuto questo, sì, sì. El Sanser. La cosa de la storia del La storia del Sanser. De solito el Sanser l'è un omenon grando, groso e ben piantà. Lo vedè come un sultan a tociarghe dentro el pan. A domenega matina lu va sempre a mesa granda e pi tardi in caretina co so femena e i putei, so muger ciò la marcia in capeo, col paetò guarnìo. Guarnìo de peo, coe uganeghe par dei, coe scarpe molto strete, e i va tuti dal zio prete. Nostro barba, monsignor, se savesi che bon omo, no ghe fa tanti smorfiesi, ghe prepara un bon risoto, un poastro e qualche goto, e cusì da bon cristian i pasa in casa del piovan, riservando e sarache el dì dopo pa e vache, che a sto mondo no ve par che l'è mezo manicomio, sia coi santi o col demonio, bisogna saverghe star, e l'è questa la moral, che mi no so cosa che la val. Un colpo al feto e un a bota.